Чӑваш Енри ял хуҫалӑх министерстви республикӑри хушма хуҫалӑхсенчен туянакан сӗт хакне сӑнасах тӑрать. Ҫу кунӗсенче сӗт нумай чухне вӑл йӳнелет, кӗрхи-хӗллехи тапхӑрта вара ӳсет. Паянхи кун тӗлне вӑтамран халӑхран пуҫтаракан 1 литр сӗт 18 тенкӗ те 30 пус тӑрать. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан пӗр тенкӗ хаклӑрах. Ҫак килти хушма хуҫалӑхсенче сӗт суса илекенсене тав сӑмахӗ каласа хӑварас килет. Ҫак пӗр тенки вӑл хакланнӑ сӗт пахалӑхӗ лайӑхланнине пула. Хӑш-пӗр заводсем малтан пиртен сӗт илмен пулсан паянхи кун ҫак сӗте илеҫ. Паян республикӑри сӗте ҫӗршыври 18 региона ӑсатаҫҫӗ. Килти хушма хуҫалӑхсенче халӗ 55 пин ӗне тытаҫҫӗ. Пӗтӗмпе кунсерен 115 тонна сӗт пуҫтараҫҫӗ пулсан ку хисепӗн 57 проценчӗ шӑпах килти хуҫалӑхсене пырса тивет. Пурте ӑнланатпӑр эпир. Сӗт калӑпӑшне ӳстерес тесен, продуктивностьне те пӗр ӗнерен суса илессине, ӗнене йӗркеллӗ тӑрантармалла. 60% ҫак продуктивность те пӗрин сӗт пахалӑхӗ килет апат пахалӑхӗнчен. Ҫавӑнпа йӗркеллӗ пысӑк витамин, белок апатсене ҫӑнӑх ҫитермелле, типӗ утӑ-улӑм ҫитернипе, шыв ӗҫтернипе кӑна сӗт суса илейместӗн. Пысӑк хуҫалӑхсенче пӗр ӗнерен ҫулталӑкра 9 000 литр сӗт суса илеҫҫӗ пулсан, килти ӗнесен сӗт сӑвӑмӗ 2-3 пин литрпа танлашать. Ҫакӑ сӑвӑнакан ӗнесен ӑратлӑхӗнчен те чылай килет. Генетический потенциал тетпӗр. Тимӗрпе чуптарма тӑрӑшмалла ӗнесене. Халь ялти пек чирлӗ вӑкӑрсемпе мар, вӗсен эпир вӑкӑрӗсен пахалӑхне пӗлмеппӗр, вӗсен ҫитес ӑрӑвӗ мӗнле пулнине пӗлмеппӗр. Ун пек чирлӗ вӑкӑрсемпе чуптарма тӑрӑшмалла мар. Ҫитес вӑхӑтра эпир ветслужбӑпа кашни яла килсе хӑйсем чуптарса, тимӗрпе чуптарса кайма пултӑр тесе ҫӗнӗ программа йышӑнса ҫак ӗҫе йӗркелесе ярасшӑн. Ял хуҫалӑх министерстви ҫавӑн пекех сӗт туса илекен килти хуҫалӑхсен кооперативсене пӗрлешме сӗнет. Ҫакӑ чӗртавара вырнаҫтарма, тирпейлеме, пахалӑха тӗрӗслесе тӑрассине йӗркелеме, сӗтӗн сутлӑх хакне пӗр шайра тытса тӑма май парӗ. Хушма тупӑш вара кооперативрах юлать. Ҫакнашкал кооперативсем тӗрлӗрен программӑсене хутшӑнма пултараҫҫӗ. Тӗслӗхрен техника таврашӗ е ӑратлӑ выльӑх туянас пулсан укҫан тӑкаксен 40-50 процентне патшалӑх каялла тавӑрса парать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Валерий Резюков.